Lakha 24 Arnam Langpi Deopani MAC constituency angkang keparlo athak Arnam Langpi pen kilometer 1 an kahelo Rongdo Ingti arong along pini arni anta sorkar pen kachingthur ason atomon japdamdelang pusi hadak kedo arong arat atum pherangke kahumri dam ahut nangchethandun. Karbi Anglong Autonomous Council pen rong rup kepachingthur ponji arpu kedokok pen aphi ta pini arni anta ningkan 79 labangso arong kachokimdet pen arta nangplengtanglo. Seta pini arni anta sorkar pen ason ason akerap kachingthur ason avelang. Jongpon sinang tovar mesen ave, kejun alang aphan ringvel ave, keron PMAY-G ahemso ave, barpi ahem longdunde, tebokhet school ave, Rongker athan ahem ave, kepathu kejoi aklam ave, maithai kachingrum kachingvaiji adim ave, Anganwadi center anta pi pajir ponpe pinlang. Laso ajok non hadak kedo arong arat atum penang an arni pen kesung chechak nangsi pini anta laso kesung pen jok un-edetlo. Tovar, ring, pen non puta la hemso puta nelitum ke non puta chitheklonglelang adon tin ta arat abang ke do-olo sitame hemso ta ihum ta avelang. Ke tovar lapen kejun alang. Labang ke nelitum 100% masi avepin nang. Lapuson an kepaphi-hup lo jo. Lasi labangso angbong abang ke la pen ningje lethot nangnanglo sar atum aphan sitame. Labangso akavepin angbong pen nangkepi thekji aphansi nelitum ahin pen choningrilo. Halapu aphong aphong kilik kedo ahut kethe keding atum vang pen lamthu lamdok pen lamchak chipi tekangpo. Seta kilik haidet pen aphi lote kachingthur ason kipi ponji ke aphi alamlo. Kachetongji aphan anta sungkrung titi pusi ningduk pen aning aklong pen nangchethandun rinti. Pon ke vangvedet titi. Non CM, Council CM aphan kopilo choningri? CM aphan choningri ke lalo la Delong isi abang nangpatang-ik tha pusi nelitum duk ave ta choningri bomlo he. Sitame alangli ta nangchechakpo patangvekpo pu ta non puta patang thekthedetlo jo. Lasi non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council kejapon Team Karbi Anglong akehoi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen MAC, EM atum aphan pinkhat ra MAC, EM atum amethang methang a constituency kepachingri ponra rong arat akesung keboi alam kachini pen ison pen ison saideng ra lahai akesung pen kejok kelongji aphan hadak arat atum pen kachiningri padikrim alamthe nangchethandun. Madam ang Mukut Mahanta aphan mo pen rong asar ningjelo. Adon tin phota 102 nangbonai pipo pu, ke council nanglut pichok, council ta ulai thekthe. Non kedobom ma so a Telangana ta MDC ta, Deopani MDC ta nangulai pi thekthe. Pu ma pote hu bang aso aphan kengsang atum aphan bang ke non keron lok ani chudhu, March, kulo July chiklo keron lok. Ante lason kopilo phota. La, lasi lahai sitame pu council along keklembom, ma non kedobom asorkar atum sitame ison bak nangkerapdun thekji aphan pusi nelitum CEM, EM pen chenglok, MP, MLA lo, an lo aphan sitame nelitum ahin pen lapuson kepaphihup arong along ison bak nangkerap dodun nangpi thekte ba nangpivek tha pu abangsi nelitum ahin pen la non kedobom sorkar along tame council along tame klemponbom akehai atum aphan an sitame chiningripon alamthe ke lalo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.